Babu Shantimoni Chakma, sonmanito prakton UP sodosso, 3 nong Ghagra Union Porishod. To ei porjaye bap-bei ma-bon lok, ikkine ami diyen ekkan muluk muluk hoda sunibong. Ama Junumachora elakar sonmanito para karbari Babu Bimal Kanti Chakma mohodoy. Se porjaye ami nuo bo nuo jameiyor tarar mono hoda sunibong bekkune. To edokke gurinei olode tarattun bej noi, 2-4-5 minute hoda suninei suni ami olode onusthanan thum guribong. E porjaye diyen ekkan upodeshmulok muluk muluk hoda batta, hoda hobatte hojoli gorongor Babu Bimal Kanti Chakma, sonmanito para karbari Junumachora. Dhonnobad Sugodo Chakmare, ei Sudatta Chakmare. Sei somare icche Tusi ebong Sugodo Chakma tara jodon banana ba mela sirana sei sobabot Sosolabili somaj, Junumachora somaj, bap-bei ma-bon, bekkun jigun ami egottor oye bekkunore antorik dhonnobad ebong kritoggo, sadhubad ebong nomoskar. To jai hok, ami edokkon porjonto je dojjo dhori tarar melaanore kendro gurinei naj selong, por por di tin jonottun boktobbo sunilong. Te arekkena olode hobatte jehetu duyon jak muiyo hobatte jene je hoito somoyan ekka bekkom ole map jona guriba. To jai hok, te bo jamei amar Changma bidire, Jummo bidire je niyom age, sei onupade guri ami je mela ayojon icche prai sulong gorana ba jora pani dena icche ses porjaye hille hanan bagi age. Te siyanor moddhe icche ami onusthanan sari ditte olode bekkan, hille olode purnima lagibo. Icche redo 12tattun hoito purnima jebogoi, se harone icche ami anusthanikotaan sari felette. Hille olode hana obo, sire hana siyan thebo thebo na. To jai hok, Tusi ebong Sugoto te iyot olode ekkan hoda age, guri garai judi hele no puroi, boide boide hele no puroi. Siyan mone ole raja sompodok. Guri garai judi hele siyan no purebo. Ar boji boji hele siyan raja sompod ole purebo. Ek, dui otte ma bap olode bo gele ebong bo anile sejjon on. Sor boyo ma bap, sori boyo ma bap. Mile, Tusiro ma bap, ikke tar ma dibe, bap dibe. Sugodoro ma dibe, bap dibe. Se nyorine Changma hoda. Ji sip pulle jamei doye, puo sip pulle bo doye. Tahole siyot olode bekkan mane siyot bereye horeye age Changma hoda. Te se somare ami bekkuno pokkottun hujuli ragebong. Tumi toma ma babor seba jotok dole guri paro, sedok tumi sugi oi pariba. Sei somare tomar sala, nonon, diyor, attiyo sojon, parar protibesi, ja than, sindi, Soisolandi ebong Junumosorandi, te adamor somajo bidire amar olode bekti poribar. Te somaj, orthonoitik, rajnoitik, dhormo ekkan do ekkan jorito. Sei somare lega pora. Te eri milinei siyeni bidire olode goda bekti hoite poribar jedokkani pittimi bidire manuj agon bekkun se bidire aboddo. Te siyeni tumi judi jothajotho bhabe sei serbo paccho bisoy tumi judi palon gurinei judi soli jei parode oi, sale tomar ei sangsarik jibon debo debi tullo mane sugi gurinei hade jei pariba. Te siyan olode tomar kormo ugure nirbhor guribode. Tui hoddur gore tuli paroj ebong tui hoddur gore tuli paroj. Te siyan tomar dijono bidire hojpabi thene, somonnoy thene, jahate tumi ei holunge iyeni bekkani tumi dole dale gurinei, jothajotho bhabe tumi palon gurinei, bekkan rokka gurinei soli jei paro, sedokke ashirbad toma sidu dinedi. Ebong ecche ami edokkon porjonto dhorjo dhuri manuchchune pet pora hene opekka guri agon, tara siduyo kritoggo prokash guri. Te helle ama member-je jehet hoye, helle aro amar olode 3ta 4ta porjonto tara gorba un, ami jotokkon tarare ami garit tuli di nw parong, sedokkon amar kom besi sw sw obosthanottun amar gorba lubi udi gorana, loi berana, ebong helle 3ta 4ta porjonto amar siyot ei ektu poredi ami bhat hebong, bhat hanar pore gorba un amar talika gocche, hone hoijon nejebo, benne ja gorotte tibin bhat habi habai aro toga togi guri garai diyan ekkan adamot lo berebo. Te siyan olode bekkuno idu hujuli rage ama adammeuno idu. Ami gorba unore bhat khaibongoi, te deri no guribong ar. To jai hok, sob kichu bibechona ebong iye guri garai, te tara dijonne jahate tara jibonan sugi oi paron, sei somare tara ma bap, protibesi, adamme paraille ebong sorbopori bekkani poripurnota lab gurine jahate tara dirgho ayu gurine tara songsar jibonan sugi ok, ei ashirbadtan prarthona guri dinedi amiyo Soisola somaj ebong Junubosora somaj, te amiyo jahate aro ei dhoronor bondhon enjori aro no obo, hono hoda no obo. Amiyo dibong, aro anibong. Te amiyo jahate amar itipurbe amar olode oi ama bon Surendra ma sidu, tar pore Ranjanye mabu sidu amar ehono tara ecche 50-60 bojor agedi ama baba ba jidu dagi tara sidu bodon. Se amar bahini uno ajjon, sei somare aro ama bono jamei hoite bekkun era bera bidire. To jai hok, sorbopori olode te bekkom ole homa mottiri loi saji gurine ek bajoro manuj suge duge saji guri solibong piribong. Te iyan aja ragem, to bekkune ami suge thebong, dole thebong, te bekkunor mongol ok, suk ok, ei hodan hone ho, mo hodan thum guri dilung, ei dur hone ho, sobaboyo sej guribonge ai. Te sei somare bo jamiyottun jehetu tara nuo bo nuo jamei oyon, ekka sunana dorkar no age ne? Ekkana 2-4-5 minute ekka suni na o. To jai hok, sale mui uposthabok Sudatta babure hujuli gorongor, tara sidu siyan guriba.